Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Khasi Hill District. Kalalej bania kendo yo Deputy Commissioner jangka West Khasi Hill District UPD Sangma lembat yo Superintendent of Police uba SG Lingdo. Nakabantaban kendo iki bakin penklanyi ki bor pahara hakshnong khapot. Vice President Kaseng uba Kiri Kharmuti habaya kran skilat petai kubor luang banakaliang jong Kaseng kalada waru nako sorkar maka deban kentiu kerdano iki idikam haki thain kapot seki police outpost ki Bapura bat ban theru i kampon roi ki thain kapot knang bakan long kajing mentoi ki pajba nong shnong ki basyong basa haki thain kapot Baningkong ka bangingi kren kalong ba lakum nuru sorkar kan shimkhiano ba yakini ki border outpost bodon hakrsyai bat ha lampi nanta pada ban kentiu yaki seka permanent police outpost But malam konaru ni nak kalian juga sen ilayai banyak kenduk atusan terik yo DC USP banyak keren kalau juga ni banyak kalian berjungki kila ai assurance ba kat banwan ra ka sok san hakitan border ba kum ka sen ni suthu yo ka jinggut jingyam ju ki padba pasah border kan nu kisem jingye kan nu kisem yo kata ka jingyele na kibor juga wei pat kejela bodan markhap ni kata kejela Asam nilai yoi kini kisni wa kumbala mentan ka santari nilai limi coba DC SP tinggi snow hunru kendiat abang yoi ke news dan menemen step ni yoi ba nakalian macam chief minister bodan burong konrad ke sama layo banyak keren baru chief minister juga Asam ba hantu gajing keren kejuki kelami kekentin bahwa bahkan jasu gigi Bangingin skema sorkar dan shimkhiar ini. Kajingdon kajingkwa kajungi banbu ya police outpost hakini di khap border kebaningkong tamai kalomba kanwanra kajing somsan kajing singan ya brio ki badon ke border kinomret mensim. Mari yo ina kapor sekapor omdei tang mentang ndri lada kisnem bilaya omdei tang kathan malang bilai i kisnem lada pod kathan langpi bad ki wi jaga kajingtun ibor berkata kecilnya bahe kecuali sorkar Asam kalau si kepala. Meningin skema makanya kenti mementang ke sorkar dan simkia ini. Nanti pada sakawiru ke bangin ko apan bu Ahmad ke sorkar kalau ba kan sinano ke suruh na malam kona syadu kersyai. Kemudian limba juga Syekh Atiabari ke Ukiam kan poi hadu kersyai ke suruh border. Nama niyo imenta ke babun ini suruh ke babun ini development tadi ke Asam bukan kan border. Kaya ko perlu sorkar jungi bakal teh di development ke border dia kata ingin melawan suatu mereka jenut ke jung Asam manta man kam try tadi nomor limba ini di developmental scheme ke bakal kate di tan border kani ke penhe mensim ya kibriu di bana Asam bakin kam try wadi di Jakarta bahap po kari khasi di jungiru sakawai berlomba ni gua ru penyui ya ka som sai sesi 4 hakikat border kumia malang kona badang ha kahima nong lang ka lampi badang ha kahima nong mensau kini dijaga ka banging suthu ba kilong vulnerable ba kilong sensitive ba ni ka news menem step kelami yang ba ka second phase kan one tin sedang no ka second phase penbay yo put usam ni kum ka sen ni sunu berbu ka jikarpa Ahmad chief minister bodan burong ba unung le kerki bat unum le lender ko balajai ke malam penginum yui begitu dijadi solusi kendrai ba shoban le ke bandai trelang buat ba bandai trelang bagi beliau di besar untuk dong kathan kena bukan wanra ka somsan hadir habut hakipatan di bandangwan ki niyo ki babun haki office kum ka veterinary ka PC ki sub center ki badon sini syathan kendong ki bun ki la susah isra untuk ni kentu ke sorkar lembaga departemen ke beripet di kini bukan simkia ban penbahana ya ki PSC veterinary sub center bat unta terter ki badon border ni seluruh bahaya ni gawe bala ki border ki jungi scam ni ki belu ki besok ni hapo ro ni solution dari ke border ki jungi kalau senjot ni besok seni sepeden ro kam Islam kapor ka unwan unkini wat seni sepo ka jaka bala dei original Meghalaya niyo iba nakapor ni keren ni ganin baka sorkar Meghalaya hi bunsin kakut tah theory tang haka jingtho jingtan ndre ha bangipet ni phai khman pat ki pulit Asam sa government juga Asam kalet ke practical
balai isu ada kakam saya keren hadin ngipat ke balai hadu mentang kadai bisu atang kaciri kapasusi bani i ba kiba bulsin hi kiba bakla kin David kibri na khalia ni osgo na kapor bagi David ki khasil ni ki garu kiba syakem ki kulit asam ba kile kiba bakla kita usu bakla ki kulit asam kilakem ni yo i bagi don ki asam isu kiba wan sini kiba le bakla ndrei ngimpan juro osgo pat bagi syakem ni ko akan kapor ban kentu ki bor pada pet an ki bor bagi pet ke som san bakin simkhia kaswai tadi ba khanang bukan wanra ya ka jimentoy ya ka jingsong san hakikan